それでは、レッスン12の比べるをしましょう。比べるはコンパレゾンです。これは冷たいコーヒーです。これは熱いコーヒーです。冷たいコーヒー、熱いコーヒー。冷たいコーヒーは熱いコーヒーより好きです。冷たいコーヒーは熱いコーヒーより好きです。スキーはスノーボードより面白いです。スキーはスノーボードより面白いです。Donc, vous allez, d'abord, on va voir les phrases de numéro 1 et de comparaison de phrases de comparaison. Et donc, A, vous allez mettre le nom de objet, B, le nom ou objet. Et donc, A, ça vient de sujet, B, ça c'est des choses comparées par rapport à A. じゃあ、exemple、パリはキャンペールより大きいです。パリはキャンペールより大きいです。パリest plus grand que Quimper. Attention pour mettre de particules. Particules de voix pour le sujet. Bien sûr, comme d'habitude. Et surtout pas que vous n'oubliez pas de yori, s'il vous plaît. Si vous n'avez pas de yori, les phrases complètement changées de signification. Grâce à yori, on peut penser de ça, c'est de comparaison. パリはキャンペールより大きいです。大きい、ça c'est adjectif. Bien sûr, donc vous avez le choix de adjectif. Ensuite, à la fin, des. Si vous voulez de complément, de adverbe, bien sûr, on peut mettre ずっと, ça c'est par rapport à de toujours, 少し, un peu. パリはキャンペールより大きいです。Déjà, vous voyez que c'est l'ordre de phrases complètement différent par rapport au français. Et le français, il y a de autant que et moins que. Le japonais, il n'y a pas juste yori seulement. Donc, c'est-à-dire plus que. Qu'est-ce qu'on va faire pour faire les phrases négation? À ce moment-là, vous allez mettre à la place d'adjectif de négation. Et donc, on peut faire un peu signification moins que. Mais le japonais est tout d'abord des choses et ensuite comparer des choses, ensuite adjectif. Et donc, vous ne perturbez pas, s'il vous plaît. Et il n'y a pas beaucoup de choix par rapport à le français. パリはキャンペールより大きいです。Bon, on va s'entraîner. では、練習しましょう。冷たいコーヒーは熱いコーヒーより美味しいです。スキーはスノーボードより面白いです。ビールはワインより高いです。ワインはビールより安いです。富士山はエベレストより低いです。富士山はエベレストより低いです。エベレストは
富士山より高いです。エベレストは富士山より高いです。ユニクロはH&M より有名じゃありません。H&M はユニクロよりずっと有名です。携帯はパソコンより便利です。パソコンは携帯より重いです。重いです。電車はバスより速いです。でもキャンペールにはあまり電車がありません。TGV だけです。TVR もありますね。でもあまりありません。キャンペールの電車はバスより便利じゃありません。バスはたくさんありますから便利です。バスは電車より便利です。サッカーは野球より面白いです。寿司は天ぷらより高いです。天ぷらは寿司より美味しいです。飛行機は新幹線より早いです。飛行機は新幹線より早いですが高いです。新幹線は飛行機より遅いですが安いです。トヨタの車はこの車より安いです。アメリカの映画は日本のアニメより面白いです。ハンバーガーはホットドッグより美味しいです。北海道は大阪より寒いです。大阪は北海道より暑いです。このカバンはそのカバンより重いです。重いです。牛肉は鶏肉より高いです。鶏肉は牛肉より安いです。日本から香港までは日本からシンガポールまでより近いです。近いです。ミラーさんはテニスをします。サントスさんもテニスをします。ミラーさんはサントスさんより上手です。サントスさんはミラーさんより下手です。電車は車より早いです。30分間かかりますね。でも車は2時間かかります。だから電車は車より早いです。車は電車より遅いです。
では何回も聞いて練習してください。頑張ってください。